Tabii bunu dün de açıklamıştım ben. 2 gün önce çok önemli bir karşılaşma oynadık ki tabii bu maçın biz yaklaşık uzatmalarda dair 50 dakikasını maalesef 10 kişi oynamak zorunda kalmıştık. Dolayısıyla fiziksel anlamda takımımız bayağı yıprandı. O yüzden bugünkü kadroya baktığımız zaman son Beşiktaş maçından 8 tane oyuncunun değişmiş olduğunu görüyoruz. Ama biz tabii takım olarak sistemimizi oturtturup bu şekilde takım halinde oynamaya çalışan bir ekip olduğumuz için tabii bu türlü değişikliklerde açıkçası çok fazla sıkıntıya uğramıyoruz. Bunu geçtiğimiz dönemde de yapmış olduğumuz bu türlü değişikliklerde oynadığımız maçlarda da gördük. O yüzden bugün tabii güzel bir karşılaşma oldu bizim için. Yani Şampiyonlar Ligi'ne güzel bir veda maçı oldu diyebilirim. Yani skor açısından değil ama oyun açısından da tabii ki çok üst düzeyde bir mücadele oldu. Baskılı oynadık, pozisyonlar ürettik. Sonucunda bu baskının sonucunda gol de bulduk. Daha sonra yine bulabilirdik. Ama baktığımız zaman tabii mücadeleden, ortaya konulan oyundan ve her şeye rağmen alınan sonuçtan ki Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk puanımızı almış olduk. Mutluyum. Ben bu yüzden oyunculara teşekkür etmek istiyorum. Şampiyonlar Ligi'ne katılan takım kim olursa olsun alınan bir puanı başarı olarak değerlendirmek mümkün değil. Bir defa biz olaya bu gözle bakıyoruz. Tabii ki bizim diğer takımlarla mukayese edildiği zaman yani açıkçası çok fazla mazeretimizi ortaya koyabiliriz. Yani bu konuda kendimizi rahatlatmak için söylemiyoruz bunu ama yani tarihinde ilk defa katılmış bir takım olarak yaklaşık 25 yılı aşkın bir süredir en son UEFA Kupası oynamış bir takımın ilk defa Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa Kupası mücadelesini yapması yani tabii oynadığımız rakiplere baktığımız zaman aramızda çok büyük denge farkı olması yani özellikle 2 tanesiyle. Yani bunlar tabii ki yine de mazeret olarak ortaya konulmaz. Ama şunu gerçekten söyleyebilirim ki inşallah bu sezon yine başarılı bir sezon geçireceğiz. Ve önümüzdeki sene oynamaya hak kazanacağımız Şampiyonlar Ligi'nde bu sezon bu oynadığımız 6 karşılaşmadan elde ettiğimiz tecrübe ve deneyimlerle ve çıkardığımız derslerle çok daha iyi bir Şampiyonlar Ligi mücadelesi vereceğimizi rahatlıkla söyleyebilirim. Tabii biz hatırlarsanız ilk oynamış olduğumuz Glasgow karşılaşmasında da geri düştükten sonra oyunda tam hakim ve baskı oluşturmuştuk. Hatta %58'e 42'lik bir topla oynama oranıyla bayağı bir rakibe karşı üstünlüğümüzü sağlamıştık. Fakat orada tabii bu kadar pozisyon üretememiştik. Bunun yanında baktığımız zaman bir Manchester maçı oynadık. Yine oyunun başında gol yedik. Daha sonra bölüm bölüm baskı yaptık. Diğer karşılaşmalar da çok farklı gelişti biliyorsunuz. Buradaki Manchester maçı, dışarıda oynadığımız Valencia maçı ki öne geçmek adına pozisyonları da yakalamıştık ki değerlendiremedik ki o maçlarda öne geçseydik maçlar çok daha farklı olabilirdi. Ama bugün tabii belki de son karşılaşmada kendi taraftarımız önünde bu mücadeleyi yani Şampiyonlar Ligi mücadelemizi iyi bir futbolla, iyi bir sonuçta bitirebilme arzusu da bizde vardı. Dolayısıyla bunları söyleyebiliriz ama tabii oynanan oyun bir defa çok güzeldi. İzleyenler keyif aldı. Biraz evvel de söyledim. Tüm olumsuzluklara rağmen Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk puanımızı almış olmaktan da mutluyuz. Evet tabii Volkan tabii maalesef hem kendi istemediği hem de bizim istemediğimiz bir davranışından dolayı kırmızı kart gördü ve belki de oyunda skoru belirleyen unsurların da başında geldi. O yüzden tabii morali çok bozuktu yani moral motivasyonu çok alt seviyedeydi. Yani o moral kalitesiyle takıma faydalı olabileceğini düşünmedik. O yüzden kendisini bugün maç kadrosuna almadık. Tabii yeri gelmişken ben tabii bununla alakalı bir sıkıntımızı dile getirmek istiyorum.
bugün özellikle taraftarımızın bir kısmının kendi takımının oyuncusuna olumsuz tezahüratlarla, ıslıklarla onun moralini bozarak ne yapmak istediğini ben anlamış değilim. Maçın 15. dakikasında, bilmiyorum 15-20 dakikada birkaç tane oyuncusunu ıslıklayarak, onların moralini düşürerek takımın performansını dolayısıyla aşağıya çekmek istemelerini anlayamıyorum. Tabii onlar bunu yaparlarken biz de kenardan bu oyuncularımızın moral motivasyonlarını bir şekilde üst seviyeye çıkarma adına da kendimizi açıkçası parçalıyoruz. Ve sonuçta bu lig bu oyuncularla devam edecek ve bu oyuncuları ıslıklamanın, onların moralini bozmanın hiçbir kimseye faydası olmaz. Ben bunların Bursaspor'u seven insanlar olduğunu kesinlikle düşünmüyorum. Ki sevenler zaten o ıslıklayanlara tepkilerini verdiler. O yüzden bu insanlar gerçekten takımlarını seviyorlarsa, Bursaspor'un başarısını istiyorlarsa en kısa zamanda bu yanlışlarından dönsünler. Çok teşekkür ederiz. Thank you very much.